Dear jirpo jirpi atum, pini abangke jo pu bangso abang gari bag charli tho ne. Lasi gari bag kethan ni pialo pini abangke. Thekne ekthe ne oso abang chine pino. Lake one, lake one, two, three, four, four mati la-an ha, pu five, pu ke bag lo. First la neutral angbong lo dopo. Pare dak sa la clutch lo mati ho. La clutch abang lake pu aber si ha. Lake A B C puson lo. Example lake accelerator he. Lake brake. Lake clutch. La clutch dongjut aning ho. Jut. La dongjut ano mati di. Anpar ke la dongjut te di neutral mati. Anpar labang pu nangpo. Ba start det seta choklo. Example la pu start lo mati ho. La neutral athang thelo de. Che start lo mati. Anpar labang pu donghet nangpo ho. Anpar labang pu ingdoi nangpo pu. Lalo mati. Anpar lapu ta lo joi joi nangpo, pu abang ta dong nangpo ho. Anpar la handle abang ta pakeng nangpo jo. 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 Jo, pulo. Anpar mo gear change pote pu. Jo. Dui gear lo abang jo. Sonja lo. Kala. First ma neutral mati. Anpar sabi on. Sabi. Anpar to kene tha, heveng tha, start long an. La-an choklo. Anpar lapu donghet no. Dongjut ano ma. Anpar labang pu an pu pon no. Anpar labang ta lo joi ne di, hala nangkeng abang ta kene no, anpar sak pon hoi hoi no. Oh, lason jalo. Oh, lapulo. La-an sak ong lo. Brake, brake, brake. मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है, मुझे माफ कर दें आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दें। Start ha anpar non neutral si dolo di. Neutral anpar start no ta. Start lo di. Anpar ke clutch donghet no. Anpar la gear, one gear pon no. Dong ong lo, accelerator dong ong lo. La accelerator dong de ko la, lapu one gear pon no ta. De. One gear pon lo bola. Anpar ke hala accelerator abang dong chet chet nangpo mati, clutch abang lo chet chet nangpo, clutch abang lo chet chet nang first. Lo chet chet nang. De, oh, dampo, dampo. Ai, chop, chop. Non abang clutch donghet non. Anpar start to phen non. Ta anpar. Lapu lo chet chet nang, hapu dong non, dong non, dong non, dong non. Dong nangpo ke. আমার ভুল হয়েছে, ক্ষমা করে দেন। La nangkelo pen hadi, la accelerator ke dong he pachimilai ni. Lapu lang kelo tanglo ta hapu ke dong nangpo. Pon san de. Dong ong lo. Dong ong lo la ne. To. Lo chet chet. Clutch donghet tha first. Anpar la vung pame tha jo, la ho. Aphi vung tha. Kali neutral binoi. Anpar pu vung ra pu one gear pon tha. Ajur ti de. Hapu pon no. One gear lo bon la. One gear lo. Anpar pon ta. Dampo, dampo. De, oi, de. Chat hoi lo. Kali pu pon tha, pon tha, pu. Liam. Mek thek olo pune. Non abang ke ne abang chethan bomlo, pu bangso abang vek bomlo de. Amat jo field along arat ta do. Ti, phere me ti jo osomar ta do ma hedi. Jo. Osomar ta do. Pu bangso abang ta vek thek-o elang alam abang e. Mo sai nong ham patong la ta hijat lo. Par pu abang e volleyball pathu Umru a field lo jirpo jirpi atum. Ladak ke hapu abang e church. Non abang e jo. Charli. Gear change thek sala. One gear si padam relo. Start theklo. One gear pen vek theklo. Pu bangso abang ta. Umru emethang arong lo jirpo jirpi atum dak abang ke. Football pathu, volleyball pathu, pusa. Gari vek charli pusa, field bihek sa dak lo. Gari vek lo pu nang dem kare. Non bang ke bag si charli lo yo. Amat bag sai si dam lo pu bongso. Parkam. Bila parkam ya. Bag lo lagi. Bag sai si dam lo lagi jirpo jirpi atum. Pachiroi la. Non ne tong ami yo. Class, brake sak on the, brake sak rong. Oh. Siap check la. Tongte lo pare. Pare ako from side pon-i pu thedi. Amo son. Neutral pon tha first, clutch dong hena. Neutral lo malaga. Neutral lo. Pare start no amo son. Start tha. Pare one gear pon. One gear lo lagi. Ta. Clutch dong. Accelerator dong ang lo. Chalo ga. Vek thek lo pu nang de nang ta. Kevek charli pen ma thek der ason lo. Bongso bang ta. Non pu bang, bongso bang vek thek lo pu lo de. Pini bang one gear, two gear, three gear na methang si kechange lo kelar lo. Par speed, speed chat lo katam. Pini abang ke. Non mang hi chidam bomlo jirpo jirpi atum. Pu bongso bang ta gari vek thek lo pu nang de yo. Gala si vek pon bomlo. Par pu pai bang yo hini dundun lo. Alamar jan an bang kelan si pajut-ik koklo, dome thakme, kardom. Thank you and love you. Bye bye.